Abi, balikan ka na. Triple G. Triple G. Abi, balikan ka na. Kaya po, kasi dun sa binibigay niya po, makakaminos gastos po kami sa binibigay niyang relief. Opo, pasalamat pung maragul kang mayor po. Kasi po, e na ku po kasi manangit. Aduan ku po kaya sa panaku. Opo. Atyu po kanu i mayor keni. Pasalamat ku pung maragul. Ing mayor po, maganaka ya. At thank you po sa nagbigay, lalo na po kay Mayor. Maraming po salamat, malaking tulong sa amin to. Mayor, I love you. Thank you po, Mayor. We love you. We love you, love you. Ito yung Saup Pamilya Tamu. Paikot po tayo ng Bacolor. Nung nakaraan, nung binagyo, nagbigay na tayo. Ngayon, tutuloy natin. Barangay San Antonio, Barangay Duat tayo ngayon at Barangay Potrero. So, tuloy-tuloy po tayo. Ala 1, alas 2, alas 3. So, ikutan po natin ang community ng Bacolor at bibigyan po natin lahat ito ng 5 kilong bigas at saka de lata. Meron tayong de lata na anim na de lata at 5 kilong bigas. Nakapack na po agad yung bigas. So, ito po'y para sa ating kababayan, kareni king Bacolod, Saup Pamilya. Inumpisan tayo po ini 2019, tuloy-tuloy tayo po. Salamat kang Mayor Diman, Vice Mayor Ron, poreng deng kanakanang SB members, especially keng kanakung kapatad, Konsehal Jude Datu, keng bibie dang programang Saup Pamilya. Keng kekatamung malugud at masipag, very supportive, Mayor Eduardo Diman Datu, dakal pung salamat keng programang ning kekatamung munisipyu, tang Saup Pamilya. Kareng pung kabaryu, talagang tunay ing pakinabangnan da pu, uling e pu biru-biru ing makanyan a obligasyun para pamie kareng kekaming kabaryu. Pasalamat ke pung maragul, sana pu tuloy-tuloy ing kayang inumpisan at pangarap keng balen Bacolod. Ita pu, dakal-dakal salamat pu pasibayu. Salamat pu kang Mayor tamu, king bibie nang saup kekatamu, keni Baryo Duat pu. Dakal pung salamat. Kekayung binye. God bless. E ko pu sasawa, Mayor. God bless pu. Happy birthday, belated. Happy birthday pu, Mayor. Okay, mapasalamatan ing binye nang Mayor kekami. Nya dakal-dakal a salamat. Sana mabuhay ka, Mayor. Uling balu ku, metung kang maganaka, metung kang maka-Dios. Sana e mu ke kakalingwan king baryu ning Duat. Samantala ika, liguran na ka, i San Antonio, e na ka pebalen king pamanagal, konsehal ing kekang anak, limput ya, uling makintabe ya ing kekatamung i Apung Anton. Sana lagi meng dirinas ikanan i Mayor, bang kanita makasaup ya kareng aliwang tau kabalen, bang kanita lagi ya makantabe kekayu. Bentyu nung baryu, liguran na la. Nya sana, Mayor, dakal-dakal a salamat.